denai pintokan kanan kuaso. Oh Tuhan lindungilah mande denai buyeh nak sanang hati dirantau urang. Sabung kuih doa nan denai kirimkan. Oh Tuhan lindungilah manden denai hilangkan rasa sakit di badan mande. Maafkan denai nan alun bisa membalik jaso mande. Untuk engkau isu aduh rasa ki mande dan jampui dan bau karantau urang. Sadang merasai badan dirantau mandeh di kampung apa kabanyo antah jo apa mande kadenai silau anak mande dirantau sedang sansaro pulo. Hanyo jodoa nan denai kirimkan nan denai pintokan kanan kuaso.